Pawtdawna Thu, bung 8. A thupi: Gawtna panina, ukeng punna. Chang 1. Himaleh, Lalpa chun Mosi kiang ah chun, Pharaoh kiang in va chia inla, a kiang in, Ka na a sep theina ding un ka mipite pawtsak in. Chang 2. Himaleh, la pawtsak nop diak lo leh ngai in, la gam pumpi hi ukeng ah gawt ding ka hi. Chang 3. Luipi chu ukeng in dim intin, ziate chu la insung ate, la lupna pindan sung ate, la lupna chung ate, la miliante in leh la mipite insung ate, la thukkhûk ate leh la vaithum mêkna kuang sung ate hung lût in au. Chang 4. Ukengte chu nangma leh la mipite chung leh la miliante chung ah hung kal ding ahiu, ti va gen in, a tia. Chang 5. Lalpa chun Mosi kiang in, Aron kiang ah, La tiangkhut kha luite, tuilamte leh dil chung ate vak jâk inla, Aigupta gam sung ah ukeng hun lensak in, ti'n, a tia. Chang 6. Tichun, Aron in a khut chu Aigupta gam ah tuite chung in a vak jâk a, ukengte chu a hung pawt un, Aigupta gam chu a tuam suak ziang tai. Chang 7. Ahi'n, dawithiamte'n le a dawi uh mang in, zia gual ma chun a bawl ua; tichun, Aigupta gam sung ah chun ukeng a lensak tau a. Chang 8. Ziaphatchun, Pharaoh in Mosi tawh Aron a ko a, a kiang un, Ukengte hi keima leh ka mipite lak ah kipat la mang dingin Lalpa chu don un; tichun, mipite hi Lalpa kiang ah kithawi dingin hun pawtsak ing ka, a tia. Chang 9. Mosi chun Pharaoh kiang in, Ukengte hi nangma leh la mipite lak ah kipat sukmang ah a um ua, Nile luipi bep ah a um theina ding un, nangma leh la miliante leh la mipite â ding ah bangtik leh dot piak ding ka hem ti ei hil in, a tia. Chang 10. Ama chun, Zing leh, a tia. Mosi'n, La ti gual ah chun hi hen; tichun, Lalpa ka Pathian uh tawhbang hi a um puai ti la hiat theina dingin. Chang 11. Ukengte chu nangma leh la inte leh la miliante leh la mipite lak ah kipat in vâk mang intiu in, Nile luipi bep in nutsia in um ta'n au, a tia. Chang 12. Ziaphatchun, Mosi tawh Aron in Pharaoh a nusiau a, Pharaoh chung ah ukengte ziak ah chun Mosi chun Lalpa a ko ta'n. Chang 13. Lalpa'n le Mosi dot gual in a bawlpiak a, ukengte chu a in ate, in hul liap ate leh lo lai ate a thi zo tau a. Chang 14. Amau chun ukengte chu a vum vum in a luakkhawm ua, a gam in a ui veng vung ziang tai. Chang 15. Ahi'n, Pharaoh chun a thaveng tai ti a het phat in, a lungthim a hi khau kit a, amau chu a limsak nuam diak puai, Lalpa'n a la gensa gual in. Thupi: Gawtna pathumna, thovai punna. Chang 16. Chuleh, Lalpa chun Mosi kiang in, Aron kiang ah, La tiangkhut chu lam inla, tual ah leivui zep in; chutileh, Aigupta gam ah leivui zosia hi thovai a hung suak theina dingin, ti'n, a tia. Chang 17. Amau chun zia gual chun a bawl tau a. Aron in a tiang chu a lam a, leivui chu a zep a; tichun, thovai chu mihing leh gansate zosia chung ah chun a chu ta'n. Aigupta gam ah leivui zosia chu thovai a hung suak zo tai. Chang 18. Dawithiamte chunle a dawiteu mang ah thovai umsak a guau a, himaleh, a bawl thei puau a. Mihing leh gancha zosiate chung ah chun thovaite chu a chu tai. Chang 19. Dawithiamte chun Pharaoh kiang in, Zia hi Pathian khut ah thil kibawl ngei ngei chu ahi, a tiu a. Himaleh, Pharaoh lungthim chu hikhau in a um zing hi. Gawtna palina, thosi punna. Chang 20. Lalpa chun Mosi kiang in, Zingkâl matak in tho inla, lui ah Pharaoh hung ding chu a la ngâk inla, a kiang in, Ka mite'n ei ho theina ding un pawtsak in, Lalpa'n a ti. Chang 21. Chutia ka mite la hun pawtsak nop lo ding chun, nang leh la miliante leh la mipite chung ah leh la insung ate hin thosi hon hun sawl ding ka hi; tichun, Aiguptate in zosia chu thosi hon ah dim intin, a chênnau leitual nasan dim in a. Chang 22. Ahi'n, zia ni ah chun Gosen gam, ka mite chênna gam chu koichuam ing ka tin; tichun, zia tak ah chun thosi hon himhim um pua'n a. Chutichun, lei ah hin Lalpa chu ka hi ti la het theina ding un. Chang 23. Tichun, ka mipite leh nang mipite kikâl ah kikhenna koi ing ka tin; zing leh zia teptena chu hung um in a, ti'n, a tia. Chang 24. Lalpa'n zia gual chun a hun bawl ta'n; Pharaoh leh a miliante insung ate chun thosi hon nasa tak a lût ua; thosi hon ziak ah chun Aigupta gam sung pumpi suksiat in a um zo tai. Chang 25. Ziaphatchun, Pharaoh chun Mosi tawh Aron a ko a, a kiang un, Chiau inla, gam sung ah hin la Pathian kiang un va kithawi tau in, a tia. Chang 26. Himaleh, Mosi'n a kiang in, Zia gual chun bawl thei hi pua'n a, Lalpa ka Pathian kiang ua ka thillat dingteu hi Aigupta mite jâkda lam tak ahi ding ziak in, suang in ei seplum ziang lo ding ahiu em? Chang 27. Ni thum lam gamthip ah ka chiau ah, thu ei piak dungzui ah Lalpa ka Pathian kiang ua ka va kithoi ding uh ahi, a tia. Chang 28. Tichun, Pharaoh chun, Gamthip ah Lalpa la Pathian kiang ua kithawi dingin hun pawtsak ing ka, gamla la chia lo ding uh hi'ntin; tichun, kei â dinginle ei dot piak un, a tia. Chang 29. Ziaphatchun, Mosi'n, Nangma ka hun pawtsan phat phat leh, zing ah kipat thosi hon in Pharaoh leh a miliante leh a mipite nusia ngal ding ahi. Ahi'n, mipite hi Lalpa kiang ah kithawi ding ah pawtsak lo dingin ei thepda ta lechin, a tia. Chang 30. Tichun, Mosi chu Pharaoh kiang ah kipat in a pawtdok a, Lalpa kiang in a pauchap a. Chang 31. Lalpa chun Mosi dot gual in a bawlpiak a, Pharaoh leh a miliante leh a mipite chung ah kipat in thosi hon chu a la dok ah, pakhat cha le a um ta puai. Chang 32. Himaleh, Pharaoh in zia hun ah hinle a lungthim a hi khau ah, mipite chu a pawtsak nuam diak puai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.